Hallo rieist mar an seo aloch Karen. Aber gyfel dje siete ac yn dju. Mar is trich vegan ran golf trang lamar seo. Ach, hai dŵntje le corona. Chanile dol y cyrbach y gorams gyda yn dju ham I gyfi fiach ein game y golf ec yn tei. Ham I dyrach y clech gygryd yn y hacking ec yn tei. Knock yn ponderin agos fachler yn galig. Agos middel fachler galig agyd. Wel, personach Mae ha garig agyd, cyrsonach fiach sydd cwrs y crwach eich ymwy. Reinloch Karen fe mwy cloich tarsin yn rad. Hanna se clech ag yn slia ar sy'n sio a crwach eich. Hanna eachir go pyrus sa hae ceid. Leis gyfel yn syl bwynus cwn, ham I cwr criach ar yn game le tio. Wel, chaniel mi'n am profession ta hast ach coec a fys. Stoch ag yn dien mi a chwys nyr ag osglas yn rhain yr eirst.